Қыздар айтады ғой, түр маңызды емес деп. Мәселе ең бірінші түрде емес, мәселе жүректе және денсаулықта. Денсаулығың бар болса, сенен бақытты, сенен бай адам жоқ. Бірақ оны түсіну ол айтуға ғана оңай шаруа. Әркімді әртүрлі қып жаратады, иә? Біреудің бойы ұзын, біреу қысқа, біреудің түрі ақшылдау, біреу қаралау, біреудің көз үлкен, біреу қысықтау, иә, біреудің денесі толық, біреу арықтау дегендей. Сол адамдардың көбі, басым көпшілігі, әсіресе жастар, содан кәдімгідей бір қысылып, қымтырылып, иә? Біз қалай түсіндіре аламыз осы жастарға? Мәселе түрде емес, мәселе жүректе екен. Шалқыған шалқар теңіз бірде өзін, мен онша үлкен емеспін, бір тамшыдай мыңғана ғой десе, бір тамшы айтады дейді, мен мұхит сияқты сезінем өзімді деп. Мұндағы айырмашылық не? Айырмашылық өзін өзін бағалауда.